Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Kubuni party yakarwi phainai rokno chwng khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubuni party yakarwi phainai chwng khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Bumung wngkha Anjali Debbarma. Ang agi je khwlaio je yongkok khlaikha, IPFT khlaikha. IPFT khlaimani pore ang tabuk BJP khlaikha. Chini bubagra mokolni muktwi yorwi himboi dor dor khai tongmani nugo, chwng muktwi kwrwi wngkha. Hambai, belai khe. Belai hambai chini Kokborok news media rokno. Chwng tini o jaga o 46 nong Surma kendroni bwswk wngkha polling station number bwswk bo? Bo 36. 36 polling station o oro chwng phaikha. Door to door chwng thanglai tini o. O jaga chwng nukha chini khoroksa chakrajwk tei bini nok nukhung o jaga o aat jon voter tongo chwng khnakha. Hwnkhe obo hai kheno borok swkangni simi borok bo haino IPFT rogo samung khlaikha. Khlai tongo hinphano borok paithak nai naikha je Bubagrani mokolni muktwi nugwi borok soimaliya, chwngno thaisingo sai khna rikha. Bubagrani je mokolni muktwi tei dophani bagwi je sacrifice khai phaimani, kwbangma achukthai kotor kotor bini tongthok chathok bebakno yakarwi Bubagra je satung hinya, watwi hinya, nobar hinya khai je khaprumwi tongmani dophani bagwi kha nangwi bini sak chaya twtwi phano je soprejagwi dophani bagwi bo samung tang tongmani abono nugwi bongni bwkha soiliya. Chwng jesa phano wngsitwng Bubagrano no logi risuk sinai hwnwi borok tini oro kha bai khuk bai phaimani bagwi chwng o jaga tini lamsogo chini logio tongo chini okra bai Monihar, chini takhuk Jiten, obo hai khe teibo kwbangma chini team o tongo, chwng oro phailaijak tongo o jaga rogo norok nukha. Je tini o jaga o tongnai borokni voter tongo, plus nokni borok rok bo teibo phatar rogo baksa tongo, tabukno o jora joto manjakliya. Hinphano bong oro aat jon voter tongo, borok aat jon voter kha bai khuk bai no Bubagrani je thansani mario aro yapri sesuk sinai hinwi borok tini gosika. Hwnkhe chwng borokno chwng kha bai khuk bai no lamsogo. Tai bwskangni sal rogo borokni bisingtwi teibo borok tubui phaiyanw hwnwi chwngbo kha khlaio. Tangwi hwnkhe Bubagrani a kubuini lamano kebo kasuwi manya. Abono Bubagra chwngno logi rikha, chwng Tipra dopharok thansa wngkha. Belai belai hambai.